hamutuk ho ha'u, Lusitania, iha programa Oekusi Naleok. Ba loron ohin ninian, ha'u sei aprezenta ba imi kona-ba formasaun profisionál ba foin-sa'e iha Oekusi, no mós foin-sa'e sira ne'ebé aprende kona-ba agrikultura urbana iha rai Kuba. Atu hatene di'ak liután, mai ita bá haree hamutuk. Formasaun profisionál hanesan matadalan ba ema hotu, liuliu foin-sa'e sira atu aprende buat-buat ne'ebé mak bele hasa'e ita-nia koñesimentu iha área oin-oin, hodi hasoru servisu no indústria sira ne'ebé mak sei harii iha ita-nia rain. Timor-Leste hahú ho modelu foun ba dezenvolvimentu, maka hanaran Zona Espesiál Ekonomia Sosiál de Merkadu Timor-Leste, ne'ebé mak hahú iha rai enklave ka Oekusi Ambeno, iha territóriu Indonézia nia leet, ne'ebé mak lidera husi eis-Primeiru-Ministru Doutór Mari Alkatiri. Maibé, atu garante dezenvolvimentu iha setór hotu, ba dala uluk Prezidente Autoridade hahú hala'o preparasaun ba rekursu umanu iha rejiaun ne'e, hodi fó oportunidade ba foin-sa'e sira iha formasaun profisionál. Kuandu ita hahú programa ida ke boot, ita tenke halo planu, la'ós de'it ba infraestrutura, mas liuliu ba formasaun, ba kapasidade ema nian, ho harii instituisoens ke bele iha kapasidade atu halo jestaun, management ba prosesu dezenvolvimentu ne'e. Kuandu ita hahú ho infraestruturas boboot, ita presiza mós fó formasaun ba joven sira para bele, primeiru, hetan servisu, segundu, para aumenta sira-nia kapasidade ho servisu rasik. Fó formasaun, sira, durante sira-nia servisu, sira aumenta sira-nia koñesimentu, aumenta sira-nia kapasidade, bele kompete di'ak liután iha merkadu traballu. I por tanba ne'e maka hahú ona halo formasaun balu iha Timor-Leste, hanesan ba iha Sentru de Formasaun Tibar nian ho Dom Bosco iha Comoro, ema 150. Hanesan instituisaun Estadu ba formasaun profisionál, ne'ebé mak atu hasa'e kapasidade no koñesimentu ba área hotu, tuir profisaun no kbiit ema ida-idak nian. Ba dala uluk, Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu Timor-Leste servisu hamutuk no hahú kedas prepara foin-sa'e sira husi Rejiaun Espesiál Oekusi Ambeno iha área oin-oin hodi tuir formasaun profisionál iha sentru treinamentu sira, ne'ebé mak durante ne'e servisu hamutuk ho instituisaun Estadu ba formasaun profisionál. Tanba programa GEMS, programa ida ne'ebé maka interesadu i ida-ne'e sai mós pilotu ba dezenvolvimentu ba Timor-Leste na área de komesa tama mós ba iha industrializasaun. Entaun husi ne'ebá ADB iha komitmentu boot, entaun dehan sira hatán hodi simu ita-nia alin sira husi Oekusi oan, i ami halo rekrutamentu konjunta husi suku sira ne'ebé mak iha Oekusi envolve hotu. Quer dizer que 150 pessoas ne'ebé mai husi Oekusi, ne'e reprezentante husi kada suku. Ne'ebé sira ne'ebé selesionada, sira mai iha tuir formasaun iha Sentru Formasaun Dom Bosco, 75 pessoas, i também 75 pessoas iha Sentru Formasaun Tibar. Husi ne'ebá, sira hatudu, estudante sira hatudu sira-nia boa vontade, i também hatudu sira-nia dedikasaun hanesan ema ne'ebé mak hakarak atu aprende. Ha'u tinan ida ba kotuk ha'u lansa dezafiu ida ba Sekretáriu de Estadu Ilídio, i nia mós prontu responde, i hetan apoiu husi ADB, Banku Dezenvolvimentu Aziátiku, i prontu, halo ona formasaun ema 100 resin. Balu komesa servisu ona. I sorin fali haruka joven 22, joven balu, joven balu ladún joven, ba Kuba para estuda agrikultura urbana, suburbana ho familiár. Ha'u hanoin ne'e objetivu klaru para atu aumenta rendimentu família sira-nian, para atu iha sidade laran mós ita bele kuda buat ruma para atu abastese, atu fa'an iha sidade laran, iha vila laran. Maske nune'e, foin-sa'e sira 150 no 10 resin antusias hodi simu oportunidade ba formasaun profisionál iha área oin-oin iha sentru treinamentu sira iha Timor-Leste no nasaun Kuba. Esperiénsia ne'ebé ha'u hetan kona-ba agrikultura urbana, suburbana i familiár ne'ebé ha'u rasik hetan iha ne'ebá mak sira harii agrikultura iha sidade laran, maibé ne'e kona-ba iha agrikultura urbana de'it. Se karik bainhira ko'alia kona-ba suburbana, ne'e katak inklui tanba animál mak ita foin temi kona-ba suburbana nian. Ha'u sente haksolok tebes ho oportunidade ne'e tanba bele kapasita ha'u-nia an, hodi dezenvolve ha'u-nia an iha área agrikultura. Ha'u aprende durante fulan tolu iha Kuba, ko'alia aprende kona-ba organopóniku. Ema organopóniku ne'e saida? Organopóniku katak ita tenke ser harii agrikultura ida mak iha rai improdutivu. Ne'ebé ou fatin ne'ebé mak luan. No mós nia maneju kanteirus uza barreira, uza barreira no uza substratu atu nune'e bele fó fertilizante ba rai no ai-horis. Ha'u hanoin buat ne'ebé ha'u aprende ne'e la'ós sai hanesan ha'u-nia de'it, maibé sai hanesan sai osan mean ida, sai hanesan buat ida ke ba ema hotu-hotu liuliu distritu Baucau no mós territóriu Timor-Leste laran tomak, atu nune'e bele aprende hamutuk di'ak liután kona-ba buat ne'ebé ha'u aprende liuliu kona-ba horta intensiva. Hanesan ema agrikultura ida estuda mós kona-ba agrikultura nian iha Kuba, ha'u aprende liu kona-ba casa de postura ou casa de viveiros ou hanesan casa de postura ita hatene katak fatin ne'ebé alternativa para ita prodús fini ne'ebé orgániku no livre husi moras. I ita hatene katak fini ne'e fatór determinante ba iha dezenvolvimentu agrikultura nian. Se fini la iha kualidade di'ak, maka dezenvolvimentu agrikultura nian mós sei la la'o di'ak tanba fini sei la di'ak. Ha'u kontente, tanba nu'udar ha'u atu Oekusi, ha'u bele aprende iha Sentru Formasaun Tibar, agora ha'u mai iha ha'u-nia rai, hodi hadi'a ha'u-nia rai Oekusi, bele sai di'ak liu. Tan hanesan be uluk tempu inisiál. Ha'u kontente tanba buat ida ne'ebé mak ha'u seidauk tuir formasaun iha Dom Bosco, ha'u la hatene buat ida maibé ha'u tuir tiha ona formasaun iha Dom Bosco, i mai fali ha'u bele buka servisu i bele aumenta ha'u-nia koñesimentu. Durante formasaun iha Sentru Treinamentu Tibar no Dom Bosco, foin-sa'e sira-ne'e aprende kona-ba karpintaria, kanalizasaun, eletrisidade no sira seluk tan. Nune'e mós, ba foin-sa'e sira ne'ebé mak aprende iha nasaun Kuba, liuliu atu aprende kona-ba agrikultura urbana no suburbana. Tuir buat ne'ebé ha'u aprende iha ha'u-nia rai durante fulan tolu, horta intensiva ne'e katak planu ida, i atividade programa ida ne'ebé ke ema agrikultór sira, ou kada pesoa ida ne'ebé planeja tiha ona nia programa atu implementa iha rai produtivu. Nune'e nia bele kuda ortalisas ou ai-fuan ruma ne'ebé ke nia planeja daudaun atu nune'e bele prodús netik buat ruma atu nune'e nia bele garante ba nia, sustenta ba nia moris loroloron. Através mós tenke hasa'e produsaun agrikultura ho kuantidade no kualidade ne'ebé ke ho rezultadu ne'ebé ke aas atu nune'e bele transfere ba to'o iha merkadoria. Agora daudaun ha'u hanoin atu halo importante liu mak kona-ba iha abonu orgániku. Abonu orgániku para oinsá atu fó fali nutrisaun ba rai, rai ne'ebé improdutivu tiha ona. I iha ne'ebá buat espesífiku liu mak ami tenke implementa iha Timor mak kona-ba iha humu lumringa. Tanba humu lumringa ba ami hanesan buat foun. Tanba husi karau-teen, sira hanesan fó fali ba iha ular rai nian, ka temi cacing tanah, husi ne'e mak ular prodús han, depois husi ular ida-ne'e nia teen, ida-ne'e mak ami hodi uza fali ba iha ai-horis. Ami garante katak ami fó fiar ba governu atu bele tau matan nafatin, atu nune'e ami bele prodús duni saida mak ami hetan. Ami tenke ser halo implementasaun ruma para sira mós tenke ser hatene katak durante ami aprende ne'e ami tenke ser halo ezemplu kona-ba halo, uza rai para atu implementa rasik diretamente iha lapangan para sira hodi akompaña para sira hatene. Atu nune'e sira mós bele hatene, aban-bainrua bele aprende tuir buat ne'ebé mak ami aprende durante iha Kuba. Ita iha Timor ne'e só halo viveirus diretamente de'it. Maibé ema nian ne'ebá ne'e uza casa de postura tanba sira uza viveirus indireta, ne'e sira uza iha tabuleirus, depois halo viveirus, depois mak sira halo transplantasaun ba iha área ne'ebé ita prepara para atu halo kultivu ba iha plantasaun. Iha Tibar, iha formasaun ne'e, ami fokus ba be kanalizasaun. Maibé ami tama foufoun ne'e, iha buat barak mak ami komprende, aprende iha ne'ebá. Jadi ami tama hotu, eletrisidade, soldadura, karpinteiru, depois kanalizasaun, be ho ida be alvenaria. Ha'u hanoin ne'e oportunidade ida ke di'ak, porque ita rona be dala barak katak ema husi liur mak mai servisu de'it. Ema husi liur mak mai servisu de'it. Entaun, se ema husi liur mai, tanba ita la servisu karik. Se ita iha kapasidade para servisu, ita servisu duni, naturál ke ema husi liur mai menus. Ita lori husi liur mai ema ke bele dehan kapasidade aas liu, kompeténsia aas liu, para bele mai servisu ita-nia rai, i bele mós hanorin ita. Portantu, ne'e normál. Hafoin tuir formasaun iha Sentru Formasaun Profisionál sira durante fulan hirak nia laran iha Timor-Leste, Prezidente Autoridade hamutuk ho membru sira husi Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, ba dala uluk entrega sertifikadu ba formadu sira iha sentru treinamentu ne'ebé mak durante ne'e sira aprende ba. Iha oportunidade ne'e, ami hakarak antisipa ami-nia agradesimentu ba kompañia sira, ba emprezáriu sira, liuliu ba Prezidente Autoridade Zona Oekusi nian. Ne'ebé ami ho esperansa boot katak sira hirak-ne'e sei hetan posibilidade atu bele servisu. Sentru treinamentu ida-ne'e hala'o ona ninia atividade dezde Indonézia ne'ebé kuaze tinan 15 ona. Preokupasaun ne'ebé ami enfrenta tinan-tinan, la'ós kona-ba instrutores sira, ka mestre sira, la'ós kona-ba fasilidades ka ekipamentu sira, la'ós mós dixiplina. Maibé preokupasaun ne'ebé ami iha tinan-tinan, mak será que sira hotu bele hetan servisu depois de akaba iha fatin ida-ne'e? Ha'u hanoin ida-ne'e la'ós de'it ami-nia problema, ami-nia preokupasaun. Maibé ita hotu nia problema. Nu'udar nasaun, nu'udar igreja, atu bele fó solusaun ba ita-nia oan sira. I ita ida-idak mós tenke tau ita-nia an tanba imi lubuk hirak ne'e mak sei termina imi-nia an atu ba iha ne'ebé. I atu kontinua ne'e mós iha imi. La'ós tenke bahasa nian tergantung, depende fali ba ema seluk. Formasaun parte ida atu lori ita ba fatin seluk. Maibé kontinuasaun atu hakat tan fila fali ba oin, ida-ne'e alin sira, ne'e la'ós kaman, maibé tenke hahú husi ita. Ha'u dezafiu boot ba señór Sekretáriu Estadu Elídio dehan, Oekusi atu komesa fó an ona. Ha'u presiza fó formasaun ba joven Oekusi. La'ós para sai S1, S2, hanesan ami irmaun Xanana ne'e. Imi S1, S2, ha'u mak stress ba. Loos ida-ne'e de'it. Atu sai hanesan agora daudaun. Ha'u hatene katak iha na'in-rua ne'e S1 ona, mai halo fali kursu ida-ne'e. Ne'e mak hatudu kedas. Saida mak ita tenke iha konsiénsia, ita-nia rai presiza ita atu halo saida. Ita tenke iha konsiénsia ba buat ida. Agora, sira be hetan formasaun, komesa ona servisu, balu komesa servisu, balu atu servisu duni eletrisidade, balu tama ona iha kompañia, kompañia sira-ne'e halo daudaun servisu implementasaun ba projetus boboot sira-ne'e. Agora, ha'u hakarak hatete de'it katak agora daudaun halo hela negosiasaun ho organizasaun ida iha Austrália, naran RUSCA, para atu haruka ema 16 ka 18 ba estuda iha ne'ebá, konstrusaun sivíl. Ba estuda tan. Joven 16 ka 18. Seidauk halo selesaun. Agora, kuandu ha'u bá Oekusi, próxima vez, atu buka, atu halo selesaun. 16 to'o 18, atu bá estuda iha ne'ebá. Ne'e tempu naruk uitoan. Ho australianu sira, sira di sentru formasaun ne'e di'ak tebes. I sira mós depois aban-bainrua hakarak mai halo servisu iha ita-nia sentru formasaun Oekusi nian. Nune'e mós, ba foin-sa'e sira ne'ebé mak aprende iha nasaun Kuba, liuliu iha área agrikultura urbana, hafoin sira fila hikas mai Timor-Leste. Ba dala uluk, formadu sira-ne'e hala'o sira-nia aprezentasaun iha Oekusi, hodi hato'o sira-nia vizaun kona-ba agrikultura urbana iha Prezidente no membru Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál ninia oin. Matenek ne'ebé grupu ida-ne'e hetan, sei hotu de'it iha rai Oekusi. Ne'e ita labele ita mós ba esportasaun ba nasaun sira seluk. Maibé iha tempu badak ita mós halo implementa mós iha ita-nia rai. Oinsá ita bele prodús, ita halo liu merkadu prodús matéria orgánika, atu sustenta, fó fertiliza ba. Agora daudaun atu halo iha Oekusi mak, primeiru liu mak kona-ba iha organopóniku. Ne'ebé agora ami halo tiha planu, primeiru atu hahú uluk husi ministériu ida-ne'e nian duni, i segundu sei halo iha rezidénsia prezidente nian. Husi programa ida-ne'e ami sente katak ami bele hatudu ne'e ruma iha liuliu Rejiaun Espesiál Oekusi katak ho matenek ne'ebé ami simu, ho esperiénsia ne'ebé ami simu, sei garante katak ami sei habelar di'ak liután ba joven hotu-hotu, liuliu ba inan-aman sira, to'os-na'in ou agrikultór sira iha territóriu Timor-Leste laran tomak atu nune'e ita bele dezenvolve di'ak liután setór agrikultura, nune'e ita bele hasa'e ita-nia produsaun agrikultura ho kuantidade, kualidade, atu nune'e ita bele hamenus esportasaun ne'ebé tama beibeik ita-nia rai. Katak ita nasaun foun ida, ita presiza tenke identifika ita-nia identidade. Identidade maka ita-nia produtu lokál. Entaun ida-ne'e parte ida ke importante, nune'e ita-nia produtu lokál ida kuantidade, kualidade, ita naturalmente ita bele kompete merkadu internasionál. Tanba akontese daudaun iha agora ita Timor, iha Timor-Leste, ita importa, ema importa husi rai-liur mak barak, entaun agora ami bele implementa para, ezemplu hanesan ami halo tomate ruma atu nune'e bele fó konsumidores no nesesidade ba ita-nia povu sira. Iha Oekusi ou iha territóriu laran tomak. Tanba ita hatene katak Timor labele depende de'it ba mina. Tanba mina to'o tempu ida nia sei maran. Maibé agrikultura lae. Agrikultura orgánika nia sei la hotu. Se kuandu ita dezenvolve agrikultura orgánika, ba oin ita-nia biofertilizante, ita-nia ambiente sei la'o ho di'ak, maka ita hotu-hotu sei moris iha saúde ne'ebé di'ak i sustentável. Iha ami-nia planu, katak ami tenke implementa saida mak ami hetan, hodi hamenus importasaun husi rai-liur. Tan ne'e agora ami koko ona atu implementa duni ida-ne'e. Ita-nia juventude sira ne'ebé ke ita-nia governu haruka ona sira ba estudu atu mai implementa atividades, programas agrikultura bázika no família, liu ba iha rejiaun, maka sai prioridade primeiru durante fulan ne'e. Ne'ebé ke agora daudaun ita trasa ona planu hamutuk ho sira para bele komesa ona introdús sistema hortikultura ne'ebé ke bolu dehan katak agrikultura hidropóniku. Ne'ebé ke hotu-hotu ne'ebé ke ita atu prodús ne'e tenke iha, uza materiais lokál ne'ebé ke iha atu ita bele prodús modo ne'ebé ke orgániku. Ne'e duni agora sira komesa uluk atu kolekta karau-teen sira ne'ebé ke iha rejiaun ida-ne'e, atu bele trata, atu sai adubus orgániku, atu bainhira ke tama iha implementasaun, plantas ita kuda, liuliu ba modo, buat sira-ne'e preparadu tiha ona. Tanba ita sei prodús modo sira ne'ebé ke free husi anorgániku. Agora, tenke ser apoiu husi populasaun, ne'e? Entaun ita bele halo buat ruma. I sira de'it mesak mós sira sei la halo milagre. Maibé sira buka oinsá mak atu introdús saida mak sira hetan durante ne'e ba iha komunidade nia leet. Para nia bele sai referénsia ida ba komunidade, para bele banati tuir katak buat ne'e di'ak ka la di'ak. Kuandu halo, komunidade haree ho matan, kaer ho liman, rona ho tilun, katak ida-ne'ebé mak di'ak husi ida-ne'ebé mak la di'ak. Tanba ida-ne'e mak ita-nia alin-oan sira-ne'e, barak liu ne'e, iha lisensiadu barak liu, tékniku ne'e. Sira bele implementa buat ruma, komunidade kamada sosiál sira haree katak ne'e di'ak ka la di'ak. Entaun sira valoriza se di'ak, sira tuir ne'e. Tanba ida-ne'e maka halo uluk pilotu ida iha fatin ida. Kuandu ne'e di'ak, ita buka para atu bele abranje ba iha fatin-fatin. Bom, a aprezentasaun di'ak tebes, hatudu katak sira aprende buat barak. I, maibé ha'u mós hanoin, hanesan prezidente autoridade, atu lori tékniku husi Kuba mai rua nune'e. Tékniku da agrikultura urbana, suburbana, ou familiár, na'in rua para akompaña nafatin sira, i fó formasaun ba jovens seluk tan. Seluk tan la'ós Oekusi oan de'it, sira be ba Kuba ne'e la'ós Oekusi oan de'it, ne'e Timor-Leste tomak, i bele halo sai, Oekusi sai sentru de formasaun ba agrikultura urbana, suburbana i familiár. Ne'e maka ha'u-nia objetivu. Tanba ida-ne'e mós, maka agora ha'u nomeia tiha ona sekretária rejionál ida ba turizmu komunitáriu. Ne'e, buat sira-ne'e ligadu hotu. Sekretáriu rejionál ida ba agrikultura i dezenvolvimentu rurál, i sekretária rejionál ida ba turizmu komunitáriu. Buat sira-ne'e hotu ligadu, i hatudu momoos polítika ba dezenvolvimentu Oekusi nian ne'e, atu la'o halo nu'usá. Tenke iha balansu entre dezenvolvimentu iha área komunidade nian ho rurál, ho dezenvolvimentu sidade. Tanba husi agrikultura mak fó supply ba sidade. Labele ita halo sidade boboot, i sasán hotu-hotu mai husi liur fali. Ne'e mak ita dehan balansu, ne'e mak tenke. Maibé, setór privadu sira mós la nonook ba formasaun sira ne'ebé mak foin-sa'e sira aprende tiha ona iha sentru formasaun. No setór privadu sira nafatin atu halo kolaborasaun ho Estadu, atu nune'e bele fó oportunidade ba formadu sira hodi hetan kampu de traballu. Ami sei halo apelu ida hanesan Prezidente Kámara de Komérsiu i ami halo ona apelu verbál, mas ami sei bá buka hanesan mak halo apelu ida ba ami-nia kolegas konstrutores sira ne'ebé mak agora iha ne'ebá, iha kompañia hira iha ne'ebá, para hanesan mak sira bele akomoda ita-nia joven sira ne'ebé mak foin mak formadus iha ne'ebá, iha área ne'ebé maka sira merese bá. Prinsipalmente hanesan ba pedreirus, karpinteirus, iha buat ne'ebé ke hanesan tipu management uitoan sira bele aprende iha ne'ebá, ba ha'u hanoin ami sei halo. Mas dentro de em breve ami sei halo buat ida, karta ida ba ne'ebá para sira hotu-hotu bele, se bele akomoda ita-nia joven sira ne'ebé maka formadus tiha ona foin daudaun ne'e. Ida-ne'e mak importante. Agora daudaun ha'u servisu iha kompañia Beleza Construction, iha área eletrisidade nian. Selama ini yang ikut kita kerja, saya sudah melihat dia bisa untuk manjat tiang, pasang aksesoris, tarik kabel, sudah cukup lah kalau untuk kita ngikut sama, kita udah hampir sama lah sama teman-teman, keahliannya sama dia. Ha'u agradese tebetebes ba señór Prezidente James, señór Mari, ne'ebé maka iha inisiativa, iha vontade ne'ebé maka di'ak hanesan líder ne'ebé maka tuan, maibé sei iha komitmentu boot tebetebes atu dezenvolve ita-nia país ne'e. Primeiru nia komitmentu ne'ebé maka nia hatudu, liuliu husi alin sira ne'ebé maka sentru formasaun, depois de akaba, SEFOPE entrega fali ba iha James, James hahú distribui alin sira-ne'e ba iha kompañia i empreza sira ne'ebé maka kaer projetu i programa ne'ebé maka iha Oekusi. Joven feto ka mane, formasaun profisionál mak meius atu bele hasa'e ita-nia koñesimentu iha área oin-oin ba ita-nia kapasidade profisionál iha terrenu, hodi hasoru servisu loroloron nian, agora no ba futuru. Tanba ne'e, foin-sa'e sira hotu labele husik tempu iha momentu ne'ebé mak ita atu aprende. Ba joven maliana sira liuliu distritu Bobonaro laran tomak ne'e, oinsá atu estuda didi'ak, ou lalika ta'uk atu servisu iha loro manas laran. Ita lalika ta'uk atu servisu iha loro manas laran tanba se ita servisu, maka ita sei hetan susesu, maibé kuandu ita la servisu, ita sei halo difikuldade ba ita-nia an rasik. Ha'u-nia korajen ou sujestaun ba kolega sira, husu ba sira atu aprende di'ak liután. Wainhira ita iha kapasidade, no iha mentalidade ne'ebé di'ak, ema sei presiza ita. Ha'u hanoin ba alin-oan sira ba agora iha universidade, liuliu Fakuldade Agronomia, ho alin-oan sira ne'ebé ke balu lisensiadu tiha ona, mas seidauk bele envolve an iha servisu ruma. Ha'u hanoin forma, buka tan formasaun ruma, tanba iha universidade ne'e, ne'e edukasaun formál, ne'e? Ne'e formál. Agora buka tan não formál ruma para bele enrikese ita-nia kapasidade, mezmu intelektuál ou kapasidade de implementasaun. Ha'u husu ba maluk foin-sa'e sira hotu iha Timor laran tomak, hodi bele tuir formasaun oioin, hodi hadi'a ita-nia rai Timor Lorosa'e ou Timor-Leste. Agora, la kleur tan mós, ita hatene katak Oekusi iha aeroportu ho portu internasionál. Se la haruka joven sira balu ba estuda, ba primeiru ba kontrole aéreu, kontrola aviaun sira tun sa'e. I ne'e la kleur tan, jullu ka agostu sira sei ba estuda, na'in neen ka, mínimu na'in neen, atu ba estuda. I ba mós estuda ba jestaun aeroportu ho portu nian. Ne'e hotu prepara daudaun para aban-bainrua ita bele dehan tau timoroan, tau Oekusi-oan rasik, mak hala'o servisu iha ita-nia aeroportu, ita-nia portu. Tempu ona para ita atu hanoin katak dezenvolvimentu ne'e só mai ho ita-nia servisu rasik. Ida be uza osan fasil mai husi mina-rai ne'e, ohin ita di'ak, aban ita la di'ak. Se ita konsege duni husi ita-nia rai nia bokur, hasai rikusoin, ho ita-nia liman, ho ita-nia kakutak, ho ita-nia esforsu rasik, ita-nia kbiit rasik, ho ita-nia matenek rasik. Entaun ne'e mak ba ita, ba ita-nia oan, ba ita-nia bei-oan, ita sei hetan nafatin. Porque saida mak mai husi mina-rai ne'e, kuandu mina-rai maran ona, ita mós maran ona. La'ós aban, maibé agora. Ida-ne'e mak informasaun kona-ba formasaun profisionál ba foin-sa'e ne'ebé Rejiaun Espesiál Oekusi Ambenu hahú daudaun ona ba foin-sa'e sira-nia futuru. Karik iha sujestaun ka krítika ruma, bele haruka ba ami-nia website www.gsmtl ka númeru telefone hanesan tuirmai ne'e. Akompaña fila fali hamutuk ho ami iha programa semana tuirmai i adeus.